Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀа, Гимс. Делан салам, марша. Иншалла, дарс де вай тахана тӀаккха. Дарс де вай, иншалла, деза вахтур. Инстаграм хьалатинеш? Хьалатина Инстаграм. Дела запись хьалатёс, иншалла. Иншалла. بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дийцира дӀадаханчу дарсангахьа, ас-саӀа ва ас-саӀа аьлла. Делан Элчано аьлла-кх: «Я Хьанзала», тӀаккха «ХӀай Хьанзала» аьлла кхайкхам бина-кх цо цуьнга, цхьана сахьтехь дуьне доккхийла, цхьана сахьтехь эхарт доккхуш къахьоьгийла аьлла. ТӀаккха эхарт доккхуш къахьегийла, Делан дуьхьа цӀенна йойла ахь Ӏамал. Делан дуьхьа йойла ахьа, тӀаккха Аллахьа Ӏамал къобалйийр ю хьан шарӀан тӀехь хилчхьана. Кхузза аьлла хилла-кх цо цуьнга иза. Юха, юха йогӀуш тема яра-кх вай: تدريب الطفل على الطاعات منذ الصغر. Бер жима долуш дуьйна дахьа Ӏамадан дезаш ду. КӀанта а, йоӀа а жима долуш дуьйна дахьа Ӏамадан деза, Далла муьтӀахь долуш долу хӀуманаш тӀехь. تدريب الطفل على الطاعات. Хьуьлла тренировкаш еш гиний шуна дуй хьуна, экзаменаш бовлий хьалха, экзаменаш чубалле хьалха, бераш кхиадо-кх дуьйна, цхьана шарахь доьшу-кх цара. ТӀаккха экзамен чубоьлху уьш. Иштта Далла муьтӀахь долуш долу хӀуманаш уьш баккхий хилла дуй хьуна, эр ду-кх вай, уьш совершеннолетие бовлий бу, 15 шо кхачале хьалха дуй хьуна, и тренировкаш еш дуй хьуна, и ламаз марздеш. Фарзаш марздеш оцу берашна Аллахь тӀедиллина долу фарзашха ламаз ду, закат ду, марха ду, хьаьж ду, фарз долуш долу духар ду, нахана юккъехь лелаш долу юкъаметтиг хуьлийла иза, фарз долуш долу уьш ду, тӀаккха и бер кхиадан дезаш ду. Оцу беран и гӀиллакх, бусалба динан гӀиллакх чудилла дезаш ду, Дала бохуш долу. وينبغي أن يدرب الطفل ويعود على الطاعات وأعمال البر واتقاء المنكرات منذ الصغر. Ткъа цундела боху цо, тӀехь ду-кх оцу дений, нанний, оцу дедений, денанний, оцу баккхийчарна тӀехь ду-кх боху. أن يدرب الطفل, бер Ӏамадар, ويعود бохург ду, царна карадерзийтар иза, царна дагахь лаьттар долуш иза. يعود على الطاعات, Далла муьтӀахь долуш долу хӀуманна тӀехь. والأعمال البر, Далла муьтӀахь долуш долу Ӏамалш, деца-ненаца дика хилар, воккхачуьнца дика хилар, воккханиг ларар, жимачуьнца къинхетаме хилар. واتقاء المنكرات, гӀо долчух ларлуш, дика дерг деш, гӀо дерг дуьтуш, и бер жима долуш дуьйна дахьа марздан деза. Дела оьгӀазло воьдуш долу хӀума догӀанара, Аллахь оьгӀазвахча дуй хьуна, тӀаккха таӀзар хила кхерам бу вайна. Хьалха дӀабахана болу нахана санна аьлла, хьалха дӀабахана болу нах, Солихь-пайхамаран къам, ХӀуд-пайхамаран къам, ШуӀайб-пайхамаран къам, царна хӀун дина Дала? Дера дина Аллахь царна бекхам. ФирӀавнан, тираннан, и санна болчарна Аллахь хӀун бекхам бийр бу? Хьо церан лай хилахь, хьо царна тӀаьхьахӀоттахь. ТӀаккха дуй хьуна, хьо царна тӀаьхьахӀоттахь, тираннан, тӀагӀутан, шайтӀанан дуй хьуна, адам шайтӀа ду-кх иза. Хьо царна тӀаьхьахӀоттахь, хьо декъаза ваккхар ву хьуна цара. Жима долуш дуьйна дахьа бер Ӏамадан деза, гена волуш, накъост ца хуьлуш, зулам дайшна, зуламана а, хьарам долчунна а. Жима долуш дуьйна дахьа Ӏамош ду и бер. Ахь воккха хилчахь, къонах хуьлу цунах, баккъал волуш волу къонах. Не чу кхиссалуш волу, а баккъал волуш волу къонах. Шен дуй хьуна, эго олу цунах. Шен я бохуш дерг а, Делан дуьхьа, цул тӀаьхьа Делан дуьхьа, цул тӀаьхьа дин дуьхьа, цул тӀаьхьа къоман дуьхьа охьадилла кийча хуьлу иза. Амма я бохуш верг а, шена цхьа порицаемый, цхьа хьалхаваьллачо шена чӀогӀа ваьш цхьа хӀума аьлчахь, корта болуш волу саг мила ву? Масала, паччахь хуьлийла иза бусалба нехан, шарӀи волуш волу. Амир хуьлийла иза, имам хуьлийла бусалба нехан. Цо дуй хьуна, хӀара нийса дац ахь динарг. Я общем чӀогӀа войла иза. Общем чӀогӀачу хенахь, массо а чӀогӀачу хенахь. Я дуй хьуна, отдельно дуй хьуна, дов дойла цуьнан. Юха дуй хьуна цуьнах мархьала боху, оьгӀазвоьду, шен эго хьала а йоккху. Ас со мила ву хаьий хьуна бохуш дац. Хьан хаа дера дуй хьуна хьо мила ву? Хьо тӀаьхьахӀоттина саг ву-кх. Хьо тӀаьхьахӀоттина саг ву, хьалхаваьллачу муьтӀахь хила везаш. Имам хуьлийла иза, амир хуьлийла иза, Ӏелам саг хуьлу иза, хьо тӀаьхьахӀоьттина саг ву, и Дала цхьана агӀор хьалхаваьккхина саг ву. Ткъа цундела хьуна хьайн меттиг хаа еза, тӀаьхьахӀоьттинчун шен меттиг хаа еза. ХӀан, цхьаболчарна сифат ду, цхьаболчеран. ХӀун сифат ду? Бану Исраилан долуш долу сифат ду. Бану Исраила ТӀалута малика аьлла, АллахӀа суратул Бакъара чу хьахийна ду-кх иза дийцар ТӀалутий, Джалутах лаьцна. Царна ца везаш верг хӀоьттина хилла кхинца. ХӀинццалца цхьа известный родаш эр ду-кх вай, масийтта тайпа хилла оцу бану Исраилашна юккъехь, масийтта тайпа шайн паччахь хӀоттуш. ХӀинца дуй хьуна, кхечу тайпана юккъе 12 тайпа хилла-кх церан, 12 деха хьабевлла ду. Якъуб-пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьенах. ХӀинца хӀинццалца пайхамар, хӀинццалца паччахь ца хӀуттуш волу саг хӀоьттина, ТӀалут ву-кх иза. Дала харжа а хаьржина. ТӀаккха маликаш дуй хьуна, эр ду-кх вай, и подтвердить веш, тӀаккха табут яийтина, чохь дуй хьуна, наследие Муса, Ӏалайхиссалам, волуш. ТӀаккха дех дийцар ду иза. Цу меттиг дуй хьуна, цхьаберш дуй хьуна, оцу хьалхаваьлла волу, Дала хаьржина волу. ТӀаккха пайхамар хилла царна юккъехь, оцу къоман юккъехь, бану Исраилшна юккъехь цу заман чохь. Цу пайхамариг дехар деш хилла царна. Оцу уггаре дуй хьуна влиятельный болу нах муьлш бу, пайхамарш бу-кх, Ӏелам нах бу-кх, цара хаьржина куьг таӀийна волуш волу саг мага ца вина-кх цара. Цара мага ца вина-кх дуй хьуна, ТӀалут мага ца вина-кх цара. ТӀаккха цуьнгахь хӀара сифат дац шайна дезаш долу. Иштта дуй хьуна тайпанах вац иза. Ва вехаш ца хилча, шу тайпанах ца хилча, мегаш вац иза хӀотта. Шу Далла муьтӀахь долуш долу Ӏамал ян гӀерташ ду, я Далла Ӏеса долуш долу Ӏамал ян гӀерташ ду шу? Хатта ма деза шига. Цундела и бер жима долуш дуьйна дахьа, Ӏамо дезаш ду воккханиг ларар, хьалхаваьлларг ларар, Далла муьтӀахь дерг кхочушдеш, Ӏеса долчух гена волуш, тӀаккха дуй хьуна жима волуш дуьйна дахьа Ӏама везаш ву. Я бохуш долу хӀума охьадуьллуш вацахь, эгоизм охьайуьллуш вацахь сага, оцу наха бен богӀам бахьар бац. Оцу наха бахьаш бу и богӀам умматан. ТӀаккха «واتقاء المنكرات منذ الصغر» аьлла. ТӀаккха шаӀиро аьлла дешнаш дуьтур ду вай, Делан Элчано аьлларг далийр ду вай, صلى الله عليه وسلم، لبعض أصحابه. Шен цхьаболу асхьабашна Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, аьлла. ТӀаккха «أسلمت على ما أسلمت من خير». ТӀаккха бусалба дин тӀеэцна ахьа, ткъа «أسلمت» боху, то есть цхьаболу асхьабаш аьлла ду-кх иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لبعض أصحابه, Делан Элчано аьлла, цхьаболу асхьабашка аьлла: «أسلمت», ахь бусалба дин тӀеэцна, «على ما أسلفت من خير», хьан дӀадахана долчу дикачу хӀуманах долуш долчуха тӀеэцна аьлла. «أي خصال الخير», хьайгахь долуш долу дикачу хӀуманна бахьана долуша, «التي اكتسبتها قبل إسلامك», бусалба дине хьо валале хьалха хьоьгахь дика белхаш хилла. ТӀаккха «ستبقى معك», тӀаккха хьо бусалба дин далале хьалха, и бусалба дин тӀеэцале хьалха хьоьгахь хилла долу дика хӀуманаш дуй, и хӀуманаш хьоьгахь далахьа, бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа хьоьца дуьсур ду хьуна уьш. Кхин а чӀогӀа развиваться дийр ду хьуна хьоьгахь долчара. «بل ستزيد بعد إسلامك». Бусалба дин тӀеэцча кхин а гӀолехь хир ду хьуна уьш хьоьгахь долу дика хӀуманаш. Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду, Хьаким бин Хьизамигара, цо аьлла: «أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم», цо аьлла хилла Делан Элчанга: «أرأيت أمورا كنت أتحنث بها في الجاهلية من صلة وعتاقة وصدقة». Перечислить дина цо дика хӀуманаш дуй, бусалба дин тӀеэцале хьалха дуй хьуна хилла долу, жахӀил заман чохь хилла долу. Гергарлонаш латтадар а, сагӀа далар а, кхидолу хӀуманаш а. «هل فيها أجر؟» ТӀаккха цуьнгахь ял юй шен аьлла хаьттира цо. Тхан пайхамарс аьлла, صلى الله عليه وسلم: «أسلمت على ما سلف لك من خير». Хьоьгахь хилла долу дика хӀуманаш бахьана долуш, тӀаккха исламе веана хьуна хьо боху, бахьана хилла хьуна цунах. ТӀаккха кхин а чӀогӀа чӀагӀлуш хуьлу хьуна хьоьгахь уьш ду. «وقد كان من هديه صلى الله عليه وسلم تدريب الصغار على الطاعات». Делан Элчан Ӏалашонах хӀун хилла? Делан Элчан Ӏалашонах хилла кегий доллушехь и бераш тренировкехь гина-кх шуна спортзалехь, выступить далле цо оцу ринги тӀехь, и бер Ӏамадо-кх, иштта оцу ламазийн марзлуш, оцу закатан сагӀа дала марзлуш, оцу берига шега сагӀа даккхийта, хӀора рузба сагӀа даккхийта, хӀора дийнахь, хӀора рузбан дийнахь шега сагӀа даккхийта, сагӀина дӀало цуьнан, цхьа дакъа хьайна дита, важа дакъа сагӀина дӀало. Ӏамаде и бер сагӀа даккха. ПисалгӀа гена даккха и бер дуй хьуна. Ӏамаде, بارك الله فيكم. ТӀаккха Ӏарбошна юкъахь гина вайна и хаза Ӏадат ду хьуна, шайн бераш марзлуш, садик хуьлийла иза кхечанхьа дуй хьуна, сагӀа даккха. Бусалба нахана юкъахь хуьлуш ду-кх иза ду. ТӀаккха بل والحث على ذلك, сутара делахь оцу сагӀа даккхарийн фарзнаш тӀе, суннаташ долчунна бер сутара де. فقد قال عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано аьлла-кх: مروا أولادكم بالصلاة, шайн берашка омра де аьлла, ламаз де аьлла. وهم أبناء سبع, 7 шо кхаьчча дуьйна дахь, йоӀ елахь, цуьнга йолкх дугӀуьйтуш. ЙоӀ елахь, цуьнга йолкх дугӀуьйтуш. Цуьнан тӀехь фарзна дац, и фарзна Ӏама езаш ю-кх иза. Цо 7 шо кхаьчча дуьйна дахь ца леладахь, цо 15 шо кхаьччул тӀаьхьа лелор ду моьтту иза? Атта-м хир дац шуна цо. Атта охьа а доккхур ду иза. واضربوهم عليها وهم أبناء عشر. ТӀаккха оцу бераш дуй хьуна, цара и 7 шо кхаьчча и фарз лардеш дацахь, тухуш дайти дайта баха. ТӀаккха тухуш дайти дайта аьлчахьа, етта еза моьтту цхьаволчунна, ца еза етта. Ахь хьалха 7 шо кхаьчча дуьйна дахь и сара болчу хенахь, и бутт болчу хенахь, и сара, вай дайша олуш ду-кх, сара бутт болчу хенахь хозбало цунах. Амма там белла дитт хиллачул тӀаьхьа хьоьга цунах хозбалур ма бац. ТӀаккха бутт болчу хенахь сарах хозбало. И бер жима долчу хенахь хьоьга и нисло атта ду. Амма и бер доккха хиллачул тӀаьхьа нис ца ло и бер. Дуьхьал долу и бер, мааш гӀортайо цо. ТӀаккха дуй хьуна, тахана муха хуьлу, цхьаберш дуй хьуна, бовде дӀабоьлху керста нахана юккъе дуй хьуна, бераш шайга дуй хьуна, ламаз де аьлча, я духар леладе аьлча, я оьзда дела аьлчахьа, тӀаккха боьрша наха гена хила аьлча зудабериг, боьрша наха гена хила аьлча зудабер, ша и санна боьрша ма ю аьлла хеташ, оцу кепара хьолехь кхиаш ду цхьадолу зудабераш. Зудабераш зудаберийн амалехь кхиадан дезаш ду, кӀентий кӀентийн амалехь. Кхузахь боху Делан Элчано: «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر», 10 шо даьлчахьа, тухуш дайти дайта иза, ламаз, кхидолу долуш долу фарзнаш аьлла, Ӏеламнаха цу тӀе тевжина. «وفرقوا بينهم», тӀаккха 10 шо кхаьччул тӀаьхьа, «فرقوا بينهم في المضاجع», дӀабийшарехьа, дӀайса баха уьш баха. ЙоӀ, кӀант дуй хьуна цхьана чохь ма дижа де 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. Тем более дуй хьуна, тем более, цхьана покрывало, одеяло кӀелахь ма дижа де 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. Я ши бер, ши кӀант, верзан волуш цхьана ма вижа ве, дегӀ дерзан долуш, дегӀ дерзан долуш. Цундела Ӏеламнаха баха, мегар дац ши кӀант цхьана вижа вара, дегӀ дерзан долуш. ЙоӀ буьйцуш ма яц кхуза, йиш йолуш яц иза. Гена яккха баха, дехьа чу яккха баха. ТӀаккха: «ففرقوا بينهم في المضاجع. هذا مع كونهم غير مكلفين». Уьш 15-ра бел бац шуна. Уьш кегий бу шуна. Папах, мамах ма ловзийта уьш. Папи, мами ду бохуша, тӀаккха дуй хьуна, боьхалла яржайо цара. Яржа там бу-кх, то есть яржа аьлча нийса дац. Юха цхьаболчара хӀун до? Цхьаболчара, хӀа, шайн бераш хӀинца кегий ду, тӀаккха баккхий хилчахьана шаьш хоржур ду цара бо. ХӀу, иймани, куфри хоржур ду цара. Ахь жима болуш ца Ӏамийна долу ийман, ислам, ахь жима болуш ца Ӏамийна долуш долу фарз а, баккхий хилча цара атта хоржур ду. ДӀаяхара хьан поезд цу меттиг ду. ХӀунда аьлча и поезд дӀайоьдуш хуьлу шен хеннахь билет тӀе ца, билет сан буйнахь ду бохуша, буйнахь сан билет ду бохуш Ӏийчахьа, поезд дӀабоьду. Хьоьгахь билет дара бохуш, поезд хьуна собар дийр дац, я кемо а дийр дац, дац и гуьмс. ДӀадоьду иза. وكما تقدم فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم تمرة من تمر صدقة فاستخرجها رسول الله صلى الله عليه وسلم من فيه. ТӀаккха хьалха вай ма дийцара. فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم تمرة, Делан Элчанна финик гина хилла-кх, сагӀа йолуш йолу финик. فاستخرجها رسول الله صلى الله عليه وسلم من فيه, то есть من فمه. Шен багара Делан Элчано араяьккхира сагӀа юй хиъчул тӀаьхьа. وقال له: «كخ، كخ», элира кхунна цо боху. ТӀаккха юхайоккхуш и финик олуш ду-кх иза. «أما علمت», хьуна ца хаьа, элира цо, «أن آل محمد», ша али Мухьаммадах ву аьлла. «لا تأكل الصدقة», то есть «لا نأكل الصدقة», ша али Мухьаммадах ву-кх аьлла. То есть Делан Элчан цӀийнан нахана мегаш дац сагӀа даа. СовгӀат бен мегаш дац царна даа, сагӀа мегаш дац царна даа. СовгӀатан елла ю аьлча хьан оьцуш хилла цо, сагӀина елла аьлча оьцуш ца хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цуьнан билгалонашах хилла, пророчество билгалонашах хилла иза. ТӀаккха яра дийцина ду шуна, сахьихь долуш хьалха дийца вай иза. Юха кхузахь баха иза. وكذلك كانوا يمرون، يمرنون, то есть الصغار على الصيام ويجعلون لهم اللعب من العهن يشغلونهم بها إذا جاعوا. Иштта хӀун деш хилла церан? Бераш кегий долчу хенахь, тӀаккха кукалш муха хир дара? ТӀиргӀах дина хилла церан кукалш. Кегий болуш дуьйна и бераш Ӏехош хилла цара оцу кукалша ловзуша, марханаш кхобуьйтуша, иштта Ӏехош хилла цара. Оцу мархаха, марха ца дохадолчу берига, оцу кукалга царний отвлекаться деш хилла цара. Оцу кепара хӀумаш лелош хилла цара, Ӏамабеш и бераш, мацаллах уьш гена бохуш, Ӏехабеш. Кегий болчу хенахь дуьйна дахь. وذلك حتى يدخل وقت المغرب, маьркӀажа хан хиллалца кегий болуш дуьйна дахь, фарз долуш долу марха Ӏамош хилла цара. وكانوا يقدمونهم للصلاة بالناس. Иштта кегий болушехь, жиманиг хьалавоккхуш хилла цара. Масала, 10 шо кхаьччиг, ламазе хьалавоккхуш хилла цара. إذا كانوا أكثر قرآنا, дукхах Къуръан хууш хилча цунна. مع صغر سنهم, и жима а волушехь. وتقدم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول لعمر بن أبي سلمة, тӀаккха Къуръан дукхах хууш дара аьлла хьалавоккхуш хилла. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, وتقدم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول لعمر بن أبي سلمة, цуьнга аьлла хилла Делан Элчано, Ӏумар бин Аби Саламага аьлла хилла, хьалха дийцира вай, يا غلام аьлла, хӀай кӀант аьлла, سم الله, Делан цӀе яккха, цуьнан кӀант вац иза. Делахь, гӀулам бохург мальчик бохург санна ду-кх. ТӀаккха سم الله, Делан цӀе яккха аьлла хилла Делан Элчано цуьнга. وكل بيمينك, аьтту куьйга яа. Гуш дуй шуна, кегий бераш баккхийчаьрца охьаховшийна яа муьлуш хилла, Делан Элчан Ӏадатах, صلى الله عليه وسلم, хилла кегий бераш. ТӀаккха чехабеш ца хилла царна. Кегийчаьрца къинхетаме хилар, баккхийчаьрца лараме хилар. ТӀаккха кхуза догӀуш ду дерриге. ТӀаккха кегий бераш, масала, пхи-ялх саг охьахиъна Ӏаш ву, хьеший бу-кх баьхкина, масала, пхи-ялх саг чохь Ӏаш ву. Жима бер эр ду-кх вай, тӀехаьрча хуьлу-кх оцу чу баьхкина болчу нахана. Оцу дехьа чохь яа а миъна, арадаьлла хила там бу и бер. Ну, бусалба динан къинхетам хилар, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, къинхетам хилар гойтуш ду кхуза хьадисангахь, хӀара динан къинхетам бахьаш деана хилар. Оцу дехьа чохь яа а миъна хьадеана хир ма ду иза бер. Юха и нах охьахевшича, хьеший охьахевшича, оцу дуьйна яаман гондахьа, юхане оцу берийн Ӏадат хӀун ду, юха оцу тӀерниг еза оцу беран. Ткъа Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: يا غلام، سم الله، بسم الله ала, وكل بيمينك, аьтту куьйга яа, وكل مما يليك, хьайн хьалха ерг яа аьлла. Дехьа а ца кхийча, хьайн хьалхара дуьйна дахьа дӀаволало аьлла, Ӏамош ду Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, гӀиллакх яамана. وتقدم أيضا عن ابن عباس, иштта дийцира Ибн Ӏаббаса, كان يربط, хьовсийша, Ӏелам саг ву Ӏабдуллах бин Ӏаббас. Делан Элчан асхьаб ву иза, цуьнан ши чо ву иза. كان يربط عكرمة بالكبل في رجليه لحفظ القرآن والسنة. Тахана хӀара дичахьа, тахана хӀара хӀума дичахь, вай дуй хьуна тхан дай-наной, я дуй хьуна тхан устаз хьераваьлла, я дуй хьуна лартӀахь вац иза бохур ма дара. ХӀун деш хилла Ибн Ӏаббасо? Ӏикрима дӀайоьхкуш хилла цо оковашах. Оковаша бурж волуш тухий когашаха, и дӀа ца вахийта. И Ӏемаш волу Ӏикрима вуй, шен устаз волчу Ӏабдуллах бин Ӏаббас волчу. Цуьнан когашна бурж ву тухий, لحفظ القرآن, цуьнга Къуръан Ӏамадойтуш, цуьнга суннат Ӏамадойтуш хилла. А тахана ара ма довла, шайн Къуръан чекхдаккха, шайн хӀума чекхдаккха, суннат чекхдаккха, дагахь Ӏамаде Къуръан, суннат дагахь Ӏамаде аьлча, шайтӀан маӀаш ара йолу вай чуьра. ШайтӀан маӀаш ара йолу чуьра. ТӀаккха и деш хилча тахана хӀун аьлла хета? Дуй вай тахана и деш? Вай и деш ма дац, дан дезаш дара иза. Ӏамадайта и Къуръан, и суннат а. И дин Ӏамадайта, ялсамане хуьлуш дерг Ӏамадайта. Дуьне дезаш хьерабевлла бу-кх тахана кегий нах. Кегий нах, зудабераш, кӀентий бу шуна ас буьйцурш. Цхьаболчарна кӀентий бу моьтту, хӀан, Къуръан, суннат кӀенташа Ӏамийна ца Ӏаш, зудабераш дуй Ӏамош. И динна-м царна тӀехь ду Ӏамадар. وتقدم أيضا أنهم كانوا يصحبون الصغار إلى الحج بفتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан Элчан фатава царна достоверно долуш деана ду-кх. Делан Элчан фатава царна шайца бераш хьаоьцуш хилла церан хьаджи, хьадж деш. يصحبون الصغار, тӀаккха церан хьадж деш хилла царна, деций, нанаций. ТӀаккха кху меттиг бахийна са: ولا يكلف الأبناء فوق طاقتهم. Берашна тӀедуьллуш дац хьуна боху, церан ницкъ ца кхочуш дерг тӀе ца дуьллу хьуна боху. ولا يعهد إليهم بعمل لا يتحملونه. Иштта берашна тӀеюьллуш яц хьуна Ӏамал, церан ницкъ ца кхочуш йолу Ӏамал. Ну, уьш жим-жима Ӏамабан безаш буй уьш? Бу. И режим лара а еш, Ӏамабан беза Къуръан, суннат а, кхидерг а Ӏамадан дезаш дуй царна? Ду дера. ТӀаккха церан ца Ӏамадар царна тухуш дайта боху фарз. Тухуш дайта боху хьоьга, фарз церан и деш дацахь. ТӀаккха и тохар, тахана, масалан, воккха хиллачул тӀаьхьа тохар неудобно хуьлу. ТӀаккха тоха езахь, тохар ю-кх иза. Делахь дуй хьуна, тоха а ца тухуш, кхетадан хьовса. Кхетадан нийса ду шуна, гӀолехь ду шуна. Амма кхеташ бацахь, тоьхна а дуй хьуна, дайта мегар ду, фарз дуьйна деш дацахь. فإن الله سبحانه وتعالى قال, Дала аьлла Къуръан чохь: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀа тӀедиллина ма дац синна ницкъ ца кхочуш дерг. ТӀаккха хьуна ницкъ ца кхочуш хилча, и Къуръан Ӏамадан АллахӀа доссалла дара хьуна Къуръан. ولقد يسرنا القرآن للذكر ма боху АллахӀа. АллахӀа атта дина-кх и Къуръан Дела хьехорна. Атта ма ду и, Ӏамадан а атта ду иза, ахь постоянно режим хьайн ларъеш, ахь Ӏамош хилча, Ӏамало иза жима волуш дуьйна дан. ТӀаккха кхидолу фарзаш АллахӀа атта дина ду иза. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. И фарз дийр ма дацара АллахӀа, и атта дацахьара. Просто шайтӀано хала дина-кх цхьаволчунна. Атта ду и ша боху хьоьга Дала. Фарз АллахӀа атта дина ду. Атта дац боху бакъ дац. Атта дац шайтӀа долчуьнгахь. ШайтӀа далахь цуьнан чохь я цуьнан уллехь, шайтӀано вуьтур вац иза. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها боху Дала Къуръан чохь, Суратул Бакъара чохь, 286 аят ду иза. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في شأن الخدم, тӀаккха хидмат еш болу нах олу цунах, гӀуллакх деш болу нах. Как Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀуллакх деш болу нах санна. ولا يكلفوهم, ولا يكلفوهم боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хидмат еш болу нах бу царна. ما يغلبهم, церан ницкъ ца кхочуш долу хӀуманна царна тӀе ма диллийша царна боху. فإن كلفتموهم, боху, нагахь санна аша царна тӀедиллахь, فأعينوهم боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан ницкъ ца кхочуш дерг аша тӀедиллахь, шун гӀуллакх деш болчу нахана. Масалан, хӀусамнана хуьлийла иза, ницкъ кхочуш яц кхин, улле гӀотте гӀо де. Бераш далахь, ницкъ кхочуш бацахь, улле гӀотте гӀо де. فأعينوهم аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, улле гӀотте гӀо де. ТӀаккха Бухарис, Муслимс далийна долу хьадис ду Аби Заргара. وقال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху иштта: اللهم من ولى من أمر أمتي شيئا. من ولى. Везан Дела боху. Хьадис ду иза, доӀа ду и ша догӀуш. Муха ду догӀуш, доӀа дийр ду вай цкъа хьалха догӀуш долу. اللهم من ولى من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه. ومن ولى من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق بهم. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла долу доӀа ду хӀара, Муслим чохь далийна ду, Ӏаишатагара марфуӀ долуш. Везан Дела, цхьаъ валахь нагахь санна уммат гӀуллакхана тӀехӀоьттина. من أمر أمتي شيئا. Уммат гӀуллакхана тӀехӀоьттина валахь. فشق عليهم, цо оцу умматан коьрта веллачу хенахь, цо царна ницкъ бина балахь, цаьрга ца долуш дерг тӀелоцуш далахь, тӀедуьллуш далахь царна, тӀаккха царна де ахь, хало е ахь царна, ницкъ бе ахь царна. فاشقق عليهم. ТӀаккха иштта, нагахь санна цхьаъ тӀехӀоьттина валахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматана, فرفق بهم, и тӀехӀоьттина волуш волу сага, цаьрца къинхетаме волуш, кӀеда волуш, цаьрга далуш дерг тӀедуьллуш царна валахь, цаьрца къинхетаме хила, кӀеда хила хьо цаьрца боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀе, فارفق به, тӀаккха цаьрца дика хила, кӀеда хила. وقد عرض ابن عمر, Ибн Ӏумарига деана хилла, тӀаккха Ибн Ӏумарига, وقد عرض ابن عمر على رسول الله صلى الله عليه وسلم للجهاد. Ибн Ӏумар ва Делан Элчанга аьлла хилла-кх, ша жихӀаде ваийтахь аьлла-кх. Ша жима ву, ша хӀинца 15-ра ваьлла вац бохург ду иза. Ша жихӀаде ваийтахь, معه, цуьнца цхьаьна, Делан Элчанца цхьаьна. يوم أحد, гӀазот Ухьуд дийнахь. فرده النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано юхаваьккхина иза. وعرض عليه يوم الأحزاب. Амма гӀазот Ахьзабангахь уже 15-ра ваьлла иза уьш. 15 шо кхаьчна. Жима волчу хенахь тӀе ца лаьцна, юхавала аьлла. Амма хӀинца 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, воккха хиллачул тӀаьхьа, فقبله وأجازه. ТӀаккха Делан Элчано къобалдира хьуна цуьнгара, магадира хьуна цуьнан иза. ТӀаккха 15-ра валац тӀедуьллуш ца хуьлу. И бохург ду иза. ТӀаккха хӀинца أخرج, Бухарис далийна хьадис ду. من طريق نافع قال حدثني ابن عمر, дийцина шега боху Ӏабдуллахь бин Ӏумарс, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عرضه يوم أحد. ТӀаккха Делан Элча волчу вахана хилла иза, Делан Элчанга кховдийна хилла цо Ухьуд гӀазоте ша ваийта. وهو ابن, кхечу риваятехь ду иза, ابن 14 سنة, 14 шо долуш хилла иза. فلم يجزني, Делан Элчано ца магийра шена боху. ثم عرضني يوم الخندق. ТӀаккха юха кховдийра шена баха Хандакъ дийнахь. وأنا ابن 15 سنة, 15 шо дара шен боху. فأجازني, шена магийра хьуна цо боху аравала. ТӀаккха хӀинца оцу меттига маьӀна доккхуш Бухари хьадисна. وفي آخر аьлла, فقدمت على عمر بن عبد العزيز وهو خليفة فحدثته, кхузахь, وفي آخر قال نافع, НафиӀас боху, ша веара боху Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз волчуьнга, и халифа вара боху цу хенахь. إن هذا الحد بين الصغير والكبير, и шераш дуй боху воккхачун, жимачун юккъехь билгал ю боху. وكتب إلى عمال, иштта яздина кехат дара боху белхалошка, болх беш болчаьрга цу эскар юккъехь, أن يفرضوا لمن بلغ 15. Фарз ду али тӀедиллахь 15 шо кхаьччул тӀаьхьа. Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо тӀаккха 15 шо кхаьчча уже воккха хилла аьлла билгалдаьккхина. И цхьа мнение. قلت боху, وللعلماء أقوال في تحديد البلوغ. ТӀаккха авторо боху хӀинца дуьйхьна, ша Ӏеламнехан кхо дош ду аьлла билгалдоккхуш ву иза. Воккха хилар билгалонаш муха ю аьлла, воккха маца хуьлу аьлла, Ӏеламнехан кхо дош ду. Хьафиз ихтилам бохург ду хӀинца, хьалхара дош ду боху, воккха хилар хуьлу аьлла ихтилам хилар царна. Хьафиз Ибн Хьаджарс хӀун аьлла Фатхьул Бари чохь. Ӏеламнех, قد أجمع العلماء على أن الاحتلام في الرجال والنساء يلزم به العبادات والحدود وسائر الأحكام. Нагахь санна кӀентий белахь, зудабераш делахь, уьш 15-ра бевлахь, ихтилам царна хилахь, ихтилам бохург Ӏарб маттахь, иза воккха хилар ду-кх, и ша дуй хьуна 15 шо, а билгалонаш дуьйцур ду вай. وهو إنزال الماء, и хи билгалдалар ду хьуна боху кӀантана, йоӀана, الدافق, арадолуш долу церан чуьра, سواء كان بجماع أو بغيره, чам эцарца я чам эцарца доцуш, سواء كان في اليقظة أو منام, сема волуш я вижина волуш. ТӀаккха боху хӀинца. ШолгӀа долу дош хӀун ду? ШолгӀа йолу мнение, маца хуьлуш воккха хилар. Инбат боху. ТӀаккха чо балар царна дуй хьуна. وذلك, меркӀал чо боху, масалан, кхечанхьа болу, وذلك لما فعل ببني قريظة. Иштта Делан Элчан заман чохь Бану Къурайзас тешан бехк бина бусалба нахана дуй хьуна, бина болу барт бохийна церан керстанаха, жуьгташа, Бану Къурайза болуш бу. ТӀаккха цаьрша шаьш судья лаьцна хилла СаӀд дуй хьуна. Оцу СаӀдо еш йолу суд хилла хӀинца иза. ТӀаккха воккха хилларг муха билгалваьккхина цига исторингахь кхин а. أن من أنبت قتل لما حكم على مقاتلتهم بالقتل. ТӀаккха уьш договор нарушить йина, бусалба нахана дуьхьал тӀом бечарах хилла уьш, цундела уже чо баьлла ву аьлла, билгалъялар царна кӀенташ бу шуна, йоӀарий бац шуна. ТӀаккха цуьнан хьукм ду аьлла, иза дуй хьуна наказание еш. قال الحافظ ابن حجر аьлла. ТӀаккха, فاعتبر مالك والليث وأحمد وإسحاق, лаьрна кхо боху имам Маликс, имам Лайс, имам Ахьмадс, Ибн Исхьакъс, Абу Саврас, инбат чо балар, إلا أن مالكا, делахь имам Маликс, لا يقوم به الحد للشبهة. Имам Маликс баха. إلا أن مالكا, имам Маликс исключение муха йина, لا يقيم به الحد. Наказание еш яц, таӀзар деш, шубхат хилар бахьана долуш, неясность, воккха хилла я ца хилла аьлла. واعتبره الشافعي في الكافر. Имам ШафиӀис кафир хьокъехь лаьцна лаьрна и баха. Чо баьлла хилча кхачам бу, воккха хилла ву. واختلف قوله في المسلم. Бусалба стаг хьокъехь лаьцна Ӏеламнехан хилпало ю хӀинца, воккха хилла я ца хилла. КхозлагӀа мнение хӀун ю хӀинца воккха хилар аьлла элира вай, بلوغ 15 سنة, 15 шо кхачара, لحديث ابن عمر, вай дийцина долу хьадис Ибн Ӏумаран. ТӀаккха кхузахь баха хӀинца. وجاء بعض الصغار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчу веана хилла-кх, кегий нах баьхкина хилла. لمبايعته, Делан Элчан присяга я, байӀат я, присяга олу цунах. فأبى النبي صلى الله عليه وسلم أن يبايعه, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, цо байӀат ца тӀе ца эцна кхунна, кегий бу аьлла. ТӀаккха 15 шо кхаьчна ца хилла-кх. أخرج النسائي بإسناد, я дуьйхьна билгалонаш ца хилла-кх, баккхий хилла аьлла. Насаичо далийна بإسناد حسن, дика иснад царна Хьармас бин Зиядигара, قال: مددت يدي. Ши куьг дӀадахийтира ша боху, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча волчуьнга. وأنا غلام, ша кӀант вара боху, ليبايعني, Делан Элчано шега присяга хьаоьцур йолуш. فلم يبايعني, шега присяга хьа ца ийцира боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, ай, и присяга 15-ра ваьллачун, то есть воккха хиллачун ю иза. وعند البخاري, Бухари далийна хьадис ду Ӏабдуллах бин Хишамигара, тӀаккха, وقد أدرك النبي صلى الله عليه وسلم وذهبت به، وذهبت به أمه. ТӀаккха цуьнан царна Яхара хьуна боху цуьнан нана, Зайнаб ибнату Хьумайд, тӀаккха йоӀ яра боху Хьумайдин иза. Делан Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхана хилла-кх и шен кӀант а эцна. فقالت, элира боху цуьнан нанас: يا رسول الله، بايعه, хьаэцахьа шен кӀантигара присяга. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هو صغير. Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, присяга ца оьцу аьлла кегийчаьргара. 15-ра ваьлла хилча бен оьцуш яц. وتراعى أحوال الصغار وقدراتهم. Иштта кегийчеран хьалли хьожур ву боху. Церан ницкъиг хьожур ву боху. Даже дуй хьуна присяга оьцуш хилча. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун боху: إذا أم أحدكم الناس فليخفف، فإن فيهم الصغير والكبير والضعيف والمريض، فإذا صلى وحده فليصل كيف شاء. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا أم أحدكم الناس, цхьаъ хьалаволуш хилахь нахана, فليخفف, дайдойла цо и ламаз боху. فإن فيهم, царна юкъахь мила ву боху, жима верг ву, воккха верг ву, жима верг бер, цхьа шо, ши шо кхаьчна бераш хила там бу цигахь, нанош царна. والكبير, къанвелла хила саг ву, хила там бу, къанвелла саг хила там бу, латта ца луш. والضعيف, гӀийла верг хила там бу, والمريض, цомгуш верг, ламаз карахь ца латталуш верг хила там бу. فإذا صلى وحده, ша и ламаз деш валахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فليصل كيف شاء, шен ма-луъу деха дойла цо ша ламаз дечу хенахь. Амма жамаӀатана хьалаваьлла валахь иза, дайдойла цо и боху. И хьадис далийнарг имам Муслим ву, Бухари ву, Аби ХӀурайратагара марфуӀан долуш. Иштта тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай تخفيف العتاب, бераш довдар, зудчун довдар хьокъехь лаьцна дуьйцуш, и дуьйцур ду вай Дала мукъалахь, хӀинца ах сахьт хан яьлла вай, берашна, зударшна шайн дов дечу хенахь, масалан, 10 гӀалат дина-кх цо, и ша долу гӀалаташ перечислять деш, дов ма де боху бусалба динехь, шариӀатехь. Амма иза подробностей юьйцур ю вай Дала мукъалахь, детально, подробно тӀедогӀуш долу дарсангахь, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. Хаттарш дийшар дала.